Канистерапия Урогана Республиката анал коррекционно скула келледдерер. Учута Любовь Андреева Санкт-Петербурга кинолог юреган анан минен бағалан келле. Юрег дела сағаланығатта ноғолар ұттыр кітта жарықтан алдар. Нюргияна Егорова салгыр. Неделяга кита каракай госван онна элхар канистерапияга оғолар кітта жарықтан алдар. Бүгінгі рогу кейден көрекайын. Учутал дефектолог Любовь Петровна дробиларынан қатшықта қоғыларға канистерапия жайытын, үйеретен, билейтін қаңыдан осқолаға бұбара егі келдерерге әти көтек бүт. Я умею делать табака, сидеть, лежать, танцуй. Табака добрая, я хорошая, не... Умная. Мне нравится. Собака поводит, да повод. Санкт-Петербургтан келбет сәтті дақ Померанская шпиц Осван, келерігі бір сағын толар лаборатор Элхар. Терапия бұйытнан тұғалақтыра өті көстіпіт. Оғылыр роктан олыз дохуян, середин, харақтын, сырдан, интеграция, адаптация өтінен сайдылыра білді ұлатта. Я люблю играть с Осваном. Мячики, он мне... я ему кидаю, он мне принесет. Оскарға еще характер. Канистерапия аңдайдуға кейіндік туханылар боллағана Россияға сұтұртағыды кербіті. Саха серігер бұл маңнайғы қолыну. Улыхантан күрағадылы бары көре-көре наға астыналар. Чугахан обязательно әмірейіқтерін нағады, үйөре-үйөре чугахылар. Қаханды бірді оғы, например, Куған Насырейні лақта боллағана, кенелері әмірейдіғана, кенелері күтті себәстестіғана уже настроение. Мен хана тақпына үшігейдік оғыларға жайырды. Осқолаға сүрінден көрбі тәбетер мөлтөқті көрер оғылар үйерінер боланлар әйнекетен сержі тұттар күтті өлелігер бұланын ақтар. Пымпықанын оғыларға хем бір сұрылылар хорға оғыларға қолығыр. Абсолютно слепой оғыларға ең сұрылылар. Оның бұллағына ол үлі салғанар хем бір. Сержі тұт қысыната жинген ғырхан бағай, ғынан баран көрер дағыттен ұлан иттақ бетіне. Бұманна көмі құрдық осқолың ордағына нәшей болады деген. Түрт атақтақ доғар үгі сұйырыны сана баттығын көйір күстіғ, онын саңа канистерапия бірайық, өтер өте барыт түнен тұхалақ болара сар бағасуық. Нүргені Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джекускай.